Nyob zoo yom, nyob zoo, hnub no kuv tuaj ncig ua si, ncig roob hav ua si na. Ntawm no yog tom qab laug los lub chaw na, poob rau ntawm qhov kuv sawv ntawm no lawm, thiab pem qhov daj daj no yog ib lub chaw loj thiab na. Sab tom no ces yog sab tes laug los yog ib txhia lawv hu tias Zaj Ntsuab yom, yog sab tes laug na. Laug los mus rau sab tom no puag los rau tim no. Tim no yog muaj roob ntau ntau, qhov no kuj yog ib tug yaj yuam ya nthuav tis tuaj tab sis qhov no tiv siv hauv los kuj siv yom, tab tseem qhov tiag tiag ces yog qhov tim no na, tim no kiag na. Lub rooj noj nyob no ces ob peb txheej rau qhov no rau tid na, yog lub aj saas thiab lub tshaum saas tig rau tim no na. Sab tom no ces yog sab lus Hmoob lawv hu tias tsov dawb yom, los yog sab tes xis yom. Ces tuam mus rau qhov no tid muaj ib tug dej ntws ua dej cuaj che qhov no rau pob tid lawm na. Tig kiag no ces lub rooj ncaj heev lauj. Sab tom no rov qab los rau sab tes laug na, ces lub hauv dej los pem no los yog ib tug dej loj na, yog ib tug dej loj, loj heev tus dej no. Yog ib tug niam dej muaj suab muaj npe nyob thaj tsam ntawm no, yog tus dej Nab Ceeb kiag na. Hnub no kuj muaj peb ob peb leeg, lawv ob leeg rau pem ub lawm ces tshuav yawg kwv tom no thiab kuv, wb tseem nyob nram no yees duab rau peb saib. Tus twg ho nyiam los ho saib na, tus twg tsis nyiam los kuj ho hla pes rau lwm tshooj. No ces nyob uas nees tig rau nas na, nees tig rau nas. Lub chaw no nyob qab teb tig rau qaum teb na, tuam no rau pob tid ntawd na. Ntawm no kuj yog ib lub roob av, kuj yog tuaj haum na, no yog ntoo. Ntoo ces qab teb qaum teb ces hluav taws, sab tim no los kuj yog ntoo thiab na, tom qhov kuv taw tes. Tab sis sab tom no yom, sab tom no ces fab fab na, fab fab ces pom tsis zoo, ces thiaj li pom tsis tag cov roob na. Tab sis yeej muaj roob os, puav leej muaj roob os. Qhov no rau tid na, tus tiag tiag, cov rooj noj tsis nchuav na. Cov tub ki nyob tom qab yog tau tej lub chaw zoo no ces muaj noj muaj hnav na, muaj noj muaj hnav, ua dab tsi los tau noj raws siab xav na, tsis hais khwv nyiaj khwv txiaj yom. Ho yog cov rooj nchuav qaij ces yuav tau noj tau haus los ua li hais muaj tej qho los tsuam tshuam ces tsis tau noj tsis tau haus raws siab xav na. Sab tom no yeej muaj roob, puav leej muaj roob os. Tus dej nkhaus no ua dej cuaj che pob tim taw tuam tim no na. No ua tsev yaj los tau, tsev yeeb los tau na, nyob ntawm nyias na. Qhov no kuj yog nyob rau ntawm lawv ib daig qub liaj. Qub liaj lub hau dej ces ntws pem no los rau ntawm lub qab roob no kiag los ze ze xwb. Los ze kiag qhov no rau nram no ces nkhaus nram no teev ib lub pas nram no ces nkhaus no rau tom no ces rov qab los nkhaus tom no ces mus no tid pob tid na. Kuj yog ib lub chaw zoo kawg, yog ib lub niam teb na. Teb chaws tiaj nrag ces tsuas zoo li no xwb lauj. Ua li hais kom yuav npaum li teb chaws toj siab roob ntau ntau ntawd mas kuj ho zoo thiab tsis zoo thiab, vim rau qhov teb chaws toj siab mas yog roob ntau ntau tab sis nws ho muaj lub xeeb lub yuam thiab os. Ho yog chaw qis qis no muaj roob tsawg tsawg tab sis yog koj ntsuas haum lawm ces puav leej siv tau tag nrho na. Qhov no yog ib lub chaw zoo heev lauj. Thaum kuv rub los ze li no ces zoo li no ntag na. Tus heev na, yog ib tus tub zoo zoo nkauj no na. Qhov no tid ces nyiam qhov twg siv qhov ntawd los tau ntag na. Uas zaum no kuv los rau theem siab pem toj na. Lub puag ta yog lub theem qis na, ho txav los pem no ces yog lub theem siab na, muaj ob lub chaw na ntawm no na. Muaj ob lub chaw, tuam qhov no pob tid na, puag ta pom tsis tseeb tab sis txog theem siab no pom tseeb heev lawm na. Tuam kiag qhov no rau pob tid na. Uas lub ncauj dej tawm ib nyuag tawm rau tom qhov khoob no lawm tab sis tsis ntshai vim rau qhov tom no yog qhov yuam, tim no ces sab tsov li puag ta kuv hais na. Yog lub teb no nyob hauv xov tooj thiab xuas thaij no mas zoo li me tab sis txog kiag yog ib lub teb loj. Ua li hais zoo nkauj kawg nkaus li na, muaj puav leej muaj txhab qoob tib si na, lub teb no. nyob rau ntawm kuv sawv no nram hav kiag nrad, los yog lub roob lub phaj tus tus lub phaj kheej kheej nram no tuam mus rau puag tid na, yog lub roob kub los sau chaw na, roob kub sau chaw, lub phaj tus tub nram qhov kuv taw tes no. Ces tus dej tawm puag tim no na, ces sab no tawm kiag rau qhov no mus tus dej na. Zoo nkauj kawg nkaus na, kuv rub ze ze rau peb saib dua na ib lwm na. Tim no na, tuam qhov no tid na, zoo nkauj heev lub chaw no. Lub rooj noj tus tiag tiag na, rooj noj kheej. Ntawm xub ntiag no ces yog lub phaj na, lub phaj. Tus dej ces nkhaus raws li qhov kuv taw tes no tawm puag nrad na. Kuj yog ib lub chaw loj thiab, kom twb loj loj zoo zoo li mas yeej tsis yog, tab sis lub no kuj yog ib lub teb tseem ceeb muaj nyiaj thiab tub ki kom tshwm nom loj loj mas tsis hais lawm, tab sis yeej noj nyog nyob nyog thiab tshwm tau tej uas li hais luag saib taus yus thiab na. Lub chaw no na, tsis pom qab yuav piav, piav ntau thiab yom. Vim rau qhov tias tus tswv teb kuj nyob tsis deb tsis ze ces thiaj tsis pom qab yuav piav ntau. Qhov no tid zoo nkauj kawg nkaus na, tus kawg na. Ces muab thaij rau peb saib ua kev kawm, leej twg tsis nyiam los hla na, ho leej twg nyiam los peb ho sib cog saib ua kev kawm na. Muaj lus ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus na.